Nos ta bezig komo un werkgroep ku a wòrdu hañá dor di un opdracht ku nos a risibí di un komité. Antombra pa asina realisá den Eindhoven tambe un monumento di e transatlantische slavernijverleden ku ta kolonisá dor di Hulanda. E kos lo tuma lugá entre Antille i Surinam. Ke men e dos gruponan ei ta traha huntu awor aki pa realisá esei. Antombra e intenshon ta pa esaki wòrdu realisá entre e aña aki ku otro aña pa e monumento tei kaba pasobra nos tin un temporada kaba ta hasiendo trabou aki i pa asina bai lokalisá esaki. Nos tin tres artista kaba selektá pa esaki. E kunstenaarnan aki tin ku bai hasi un produkto pa asina tresele. Esei ta wòrdu selektá atrobe entre gruponan di un kunstcommissie ku ta bin traha huntu ku nos, e komité ku gemeente. Anto ora ku nos selektá unu, esaki ta bai haña e opdracht verder pa realisá e monumento ku ta bini pa nos i nos nazatennan den Eindhoven. Ta ken ta tuma desishon pa pone un estatua asina aki? Eigenlijk un komité a benader gemeente p'esei. Antombra dor di esei gemeente Eindhoven a bisa oké si. I e komité a pidi nos yori komo werkgroep pa bai hasi esei. I esei ta tuma hopi tempu pasobra tin kosnan tambe ku bo tin ku bai bèk kuné na gemeente ku ta yuda di zakennan. Kaminda bo ke pone bo tin ku bai wak kua lokasi nan tin komo gemeente disponibel pa kis entre nan kiko nos ta haña mihó lugá ke eseinan. Bo tin ku hasi ku bùrtnan. Tin hopi kos ta bin mas bei ku bo ta por bisa ey mi ta hasiel un dos. Pasobra se ta haken en ogen aan. Anto plus kiko presis e estatua ta bibir? Tambe. I loke bo ta bai hasi ta ta purba pa algu ku ta bini ku ta ègt relatá ku e slavernijverleden. Algu ku ta representá nos, ku ta papia algu di nos, ku ta trèk aan. I mi ta bisa nògmals, nos ta mayor kaba, pero pa nos muchanan den futuro i nan muchanan, pa nan tin e e e sabiduria di esei, pa nan por sigui draha e bei, pa e historia no bai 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 muri. Pasobra hopi hende di nos no ta ni na altura di loke ègt ta kiko ta nos historia. I esei ta un kos hopi importante. I mas aun pa muchanan ku ta lanta den un komunidat ku no ta nos komunidat mes. Pa nan sigui balotá e kos aki, balorá e kos aki i i karg'el pa nos futuro. Dus e desishon ta tumá eind Eindhoven gemeente di Eindhoven di siudat di Eindhoven a bisa ku si e estatua por bini pero awor pa ki dia ta kalkulá mas o ménos ku esaki lo bin? Nos ta nos intenshon tabata pa e aña aki na yüli pero esei no ta haalbaar mas i nos ta pensa pa hasiel e ora e aña ku ta bini despues pasobra te na ora ku e ta kla bo no ta alkans'el pa e temporada ku bo ta bisa Di dertig pa ein, dertig juni, ein juli. Anto mra bo ke purba tòg pa e kos ta un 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 kos importante pa bo habiele na un manera tambe simbóliko ku ta e momento adekuá. Dus esei ta pone tambe ku bo ta ya bo tòg ta pensa iets verder, sino ami ta pensa anto no ta e balor ku bo ke. Ok, nos a keda pendiente ora pa e diseño di kiko e ta bai bira. Sí, sigur sigur. I ora ku e diseño bini tambe lo bai laga hendenan mira ku hey, esaki ta pensá, esaki a wòrdu skohí i e e no ta wòrdu skohí komo nos so komo werkgroep, pero a richt tambe un kunstcommissie derbij ku ta hendenan di tantu Antilliaanse afkomst komo Surinaamse afkomst ku ta bin sinta den dje. Natuurlijk bo tin richtlijnennan ku bo tin ku tene bo mes na dje ku ta bini tambe for di gemeente, dor di nos tambe, pa kon bo ta kis, ki bo ta kis, keseinan. Pero nan ta trese nan voto samen ku un hende tambe ku tin ku representá di e komité ku tin. I un deel ta wòrdu hasi tambe pa dor di e pueblo mes tambe ku ta trese un deel su voto. Ke men no ta asina so ku nos ta bisa, ey, e grupito so ta ta e eindproduct di esaki.